Bonan matenon, au bonan tagon. Unue mi volas peti pardonon pro tiu ĉi interrompo. Mi, same kiel vi, ŝatas la komfortecon de la ĉiutaga rutino, la sekurecon de la ordinara tago, la trankvilecon de ripetado. Mi ŝatas ĝin same kiel la sekvanta ulo. Tamen, estas pro bezonego ke mi interrompas vian tagon, kaj humile petas vian tempon. Alekton mi deziras proponi al vi. Por mia gefratoj, la tempo elvenas por ni ĉiuj elekti. Ne plu donu rajton al la mondaj fortuloj de la estinteco krei nian estontecon. Ne plu la mondo suferu pro subtenado sub la riĉuloj. Unue estis la latina, poste la franca, nun estas la angla. Eble la venonta internacia lingvo estos la ĉina? Ni ĉiuj, kiel la homaro de tiu ĉi mondo, devas repari la problemon. Ni elmarŝu el la ombroj kaj deklaru Esperanton kiel la duan lingvon por la homaro. Fariĝu civitano de libereco kaj iru al lernu.net. Subtenu la plej facilan kaj plej necesan lingvon en la tuta mondo. Mi vokas ĉiujn fariĝi armeo, sed ne el homoj, sed el mensoj. Ni kuniĝu kaj neniigu tiun ĉi lingvan malliberejon. Kai liberigu tiun encoratsurigitain.